Ma kome, atye ka lwongowu dano me bino i level ducu, level madit dok ma lamal me jolo ladit president kikome me Uganda. Jamine nen calo tye ka yille matek dok madit tutwal. Bino pa Bobi Wine tye ni around nino dwe abicel ki nino dwe abic me dwe me apararyo mono i West Acholi ma bene Gulu City nongo tye i kine. Dong waniang maber ni mobilization tye matek ka ineno kadi wa social media fanatics, political fanatics mapol ocako kati ka maleng wa lucung ka wacak ki Ozela the champion owote ka maleng ka mobilizing kun wun wungeyo ni Ozele dano ma tye NRM dok mar to dwong matek ma dong mito Secretary General en waco ni NRM orii lobo naka loyo en no ento en macalo Ozele pe ka benefiting gin mo ki dong bene Acholi pe ka benefiting gin mo twora twora mwomme icito i people power dong en tye ka lwongo dano me cwako people power me pong i rally pa Bobi Wine ma tye ka bino ni. People power! People power! People power! People power! Ra! Ca! Wow! An kinywale i gamente eni-ni, gamente ni dit loyo an obe i mwaka, ento alokaloka mo ma anongo i kwona bene peke. Pe alworo ngat mo keken. Nino ma Bobi Wine odonyo i Gulu kany, i Gulu City kany, ma kit gum pud bong bong, dano gipito Bobi Wine bene adonya. Wek wun family moni acel ca weng o i wi dano, wubiniang gin mo ni kaka col pe mitowu. That is it. Gin omyero en cene cok cene moni ma wunongo bot kamera odug wire i dog otwu ca weng ki ren ki ren. An atye ki power. People power. People power. People power. People power. So ko nge wa pe capacity. Peter man bin gong bin gong. Nge Cen atye ka longe i dog ot acel keken. Iwinyo ni ngat mo ma myero kicwal ci rwate ki dano be a ki family acel ca weng. Wan omiyo amiya i nyim Acholi, wan omiyo amiya i kameno ni. Ayela pe, boss mingo omako muduku otimo ire kica. Ayela That is pe. it. Burkina Faso president aye wacwako ya. Ayela pe. Ibrahim Traore oye! Oye! Ibrahim Traore oye! People power! Bobi Wine oye! Oye! Wow! People power! Wow! Our power! Yeah man. Ki tungcel, lacung ma kilwongo ni Winnie Okidi ma a ki Agago District tye ka cung i Agago County i kin co macalo MP nyo Directly Elected Member of Parliament owoto dwone ka maleng bene ka lwongo Acholi me bino i gin ma leb munu lwongo ni large numbers me mino cwakgi bot nub President Bobi Wine nyo ni Robert Kyagulanyi. Ki i kom lok ada mere onongo myero kilwongi Kyagulanyi pien ni ker gin iwayo cako doko cani ni meno ni Cambogo. Cambogo myero myero kilwong mere ni Kyambogo. So in a casual um, vlog Winnie Okidi ocwalo dwone clear kuman. People power our power our power people power NUP everywhere and everywhere NUP Acholi West Acholi i nino dwe abicel ki nino dwe abic nino dwe abic ki nino dwe abicel me dwe me apararyo Bwam His Excellency Honourable Sentamu Kyagulanyi Robert aka Bobi Wine nongo kiye wa botwu i Acholi Sub Region i West Acholi ki tung bota i Agago and East Acholi dong otyeko ma kome atye ka lwongowu wun dano me bino i level ducu level madit dok ma lamal me jolo ladit president kikome me Uganda en aye tye latin en ma tye ka bino botwa President Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine ocungo i yo Ducu ocwalo lalar pa cwali eno, lok kom motwa, lok kom dyangiwa, lok kom balali, ento kityeko lok eno ni ducu ka kun en. Dong wun jo me olang, awinyo ripot mubino ni kimito wiliwu dyang wek kinekwu dyang wek pe wucit wunu ka jolo Bobi Wine. Bodaboda ma tye i nwe, pe wuye lok eno ni it is now or never, it is the time for you the youth cung matek ki Bobi Wine en tye ka bino. An aneko ki i Agago ata aneno acwali wiye wiye. Abibedo ka reminding wun nyo ka pono wiwu nino ki nino. An abedo bedo mego wino kiri pe dok weng ni oruko yelo ba bongona awilo ma nongo NRM peya obino i power. According to community research pa Acholi Pro Evo TV, Gulu City kono omaro pongo matek adada ka cwako Bobi Wine. Lworo pa dano ma dong tye madit aye ni security crackdown mono pe bibedo tye, peko mogo ma kwako lok kom jo ma gwoko kuc pe biolo dano, dano madwong tye ka kuro Bobi Wine me cito ka pong i rally. Dwong pa Acholi gimiyo reason gi ni gin eol ki apokapoka kaka.